Etu ase. Mon Sonari la rasta ase etu. Bonai kena sal bi mane complete bi hoise na nai kobo napare de. Eman bia ase. Aru etu ke mane question hutibo lage na nalage? Question hutise koile kun ke hutibole ase? Kun pra hutibole ase? Etu bi kobo napare. Etu rasta tu bia hoise, nohoi na, huru gari karne bi bishi problem hoise, bishi laga lagi hoise. Rasta tu bonai kena at least ek sal tu bhal pra chuli kena bhabna kurise hoile bi sabe. Eneka ase de, bishi bia ase. Etu ke kun pra kobole ase, kobo napare. Kun la galti ase, etu bi kobo napare. To moi khan especially Mon ke jala Konyak manu khan, etu rasta opor te, Mon to Sonari rasta opor te olop question hutile bhal, olop moi khan janile bhal, etu kun pra bona ase, kile mane moi khan sob pra hunise etu bonaise koina. Aru February month, I think, Mon la KU Mon unit pra bi etu ke March 30 pra complete kuribo koina etu la deadline bi dina dikhise. Hoile bi etu rasta etu March 30 tak etu bonabo koina deadline di kena bona la rasta ase etu sabi. Etu ase de. Hoile bi kotha kile koise koina bia pabo moi khan Mon Konyak manu khan la niyom toh backward ase koile bi kile backward ase kobo. Kunba kobole ase najane. Dei. Etu ase. Joa hapta bi eman bia thaka nai. Etu Mon aro Sonari road ase. Etu rasta complete hoise na nai, etu bi najane. Hoile bi etu rasta la condition sabi. Eman bia ase. Etu bona manu khan la galti ase na, na gari bera galti ase na, na public khan etu eku nakoa galti ase kobo napare. Sob eneka bia hoina ase. To etu ke kotha kobole, etu ke awaz kuribole, ki karne etu question hutibole, kun galti ase etu kobo napare. Hoile bi etu ke question hutibole, moi khan Naga manu khan, moi khan Konyak manu khan, kun pra kobole ase, etu bi kobo napare. Sabi, etu ase condition de. Bishi bia ase, hoile bi moi ekta jaga de rukhi kena etu video loi ase. Etu ase. Aro moi etu etia Sonari aro Mon laga rasta notun notun bona etu ke ase. Eneka sob rasta toh bia hoi kena ase de. Huru gari karne toh bishi problem ase, sabi.